סאם דף קי"א עמוד א', לכן הרחיבו שאול נפשה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, דערמאנען די חודש לכסוון צו רבי נחום רויע, לכבוד התורה ולומדיה, און די אייבערשטער זאל העלפן אז ברכת התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. סאו די גמרא גייט ברענגען דריי פסוקים וואס ריש לקיש האט געדרשנט לחומרא, און רבי יוחנן האט געדרשנט במידת חסידות. די first פסוק איז, לכן הרחיבו שאול נפשה, ויערב פיהו לבלי חוק, אמר ריש לקיש. דער פסוק זאגט אז די גיהנום גייט ווערן ברייט ס'גייט ארייננעמען anybody וואס האט נישט קיין חוק, וואס מיינט ער האט נישט קיין חוק? למי שמשאיר אפילו חוק אחד, ער לאזט איבער איין מצוה פון די תורה ער היט עס נישט ריכטיג, איז ער שוין א בן גיהנום. אמר לו רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט לא ניחא למריה דאמרת לי הכי, עס פאסט נישט פאר די אייבערשטער צו זיין אזוי שטרענג, איין זאך האט ער אויסגעלאזט גייט ער שוין גיין אין גיהנום, it doesn't make sense, נאר לאמיר עס פליפן אינגאנצן פארקערט, אלא אפילו לא למד אלא חוק אחד, ער האט געלערנט איין הלכה, איז ער שוין ראוי צו געראטעוועט ווערן פון גיהנום, ער וועט גיין אין עולם הבא, ווייל ער איז שוין נישט קיין בעל עבירה, ער האט געטון א מצוה, ער האט געטון א איין מצוה. די צווייטע פסוק, והיה בכל הארץ נאם השם פי שניים בה יכרתו ויגוועו והשלישית יבשר בה. אמר ריש לקיש, ווער איז דער שלישית וואס די פסוק רעדט דא? מען רעדט וועגן די קינדער פון ארפכשד, דאס איז אברהם און גאנץ כלל ישראל זענען ארויסגעקומען פון ארפכשד דורך שם, ער איז די השלישי של שם, דער דריטער קינד פון שם, ער איז, סאו קומט אויס צו צוויי מאל שלישית, שם איז געווען דער דריטער פון נח, און ארפכשד איז דער דריטער פון שם, דאס איז שלישית, ס'וואלט געקענט שטיין שליש, שטייט שלישית מיינט עס צוויי מאל א דריטל, a third of a third, correct, אמר ליה רבי יוחנן לא ניחא למריה דאמרת לי הכי, ס'פאסט נישט אז דו זאלסט זאגן אז אזויפיל פון כלל ישראל זאל שטארבן, צוויי דריטל פון כלל ישראל based אויף דעם גייט שטארבן, גייען נישט זוכה זיין צו עולם הבא, אלא נאר וואס דען אפילו שלישי של נח, מ'הייבט אן צו ציילן פון נח, די שלישי שטייט די דריטל פון נח, anybody וואס איז א קינד פון ארפכשד, נישט קיין דריטל פון זיינע קינדער, anybody וואס איז א דריטל פון ארפכשד איז שוין ראוי צו עולם הבא, און היות ארפכשד איז די דריטע זון פון שם, קומט אויס אז ארפכשד מיט אלע זיינע קינדער, גאנץ כלל ישראל גייען איבערבלייבן, און ממילא גייט מען אנקומען צו עולם הבא, סאו די רבי יוחנן דרשנ'ט שלישית איז די דריטע זון פון די דריטע זון פון נח, ריש לקיש דרשנ'ט די דריטע זון פון די פון שם, that's it, און איז שוין ראוי פאר אלע גוטע זאכן. כי אנכי בעלתי בכם, ס'איז א די אייבערשטער ווייזט א ענין פון בעלות, ולקחתי אתכם אחד מהעיר ושניים ממשפחה והבאתי אתכם ציון, אמר ריש לקיש דברים ככתבן, ס'גייט נאר געראטעוועט ווערן נאר אחרית הימים גייען נאר אנקומען צו די אלע גוטע זאכן, איין מענטש פון א שטאט, צוויי פון א משפחה, די אייבערשטער גייט ארויסקלויבן צדיקים צדיקים ממש, נאר זיי גייט ער אויסלייזן נישט די גאנצע כלל ישראל. אמר ליה רבי יוחנן ניחא ליה למריה דאמרת לי הכי, ס'פאסט נישט אז דו זאלסט זאגן אזא פשט, ס'קען נישט זיין די אייבערשטער איז אזוי שטרענג, אלא נאר וואס דען, אחד מהעיר מזכה את כל העיר כולה, איין מענטש פון שטאט וואס איז ערליך קען מזכה זיין א גאנצע שטאט זיי זאלן אנקומען אין עולם הבא, שניים ממשפחה מזכין כל המשפחה כולה, מפרשים זענען busy וואס הייסט לכאורה אחד מהעיר איז מער ווי שניים ממשפחה, וואס איז לכאורה די שטאט איז גרעסער ווי א משפחה, but קען זיין מ'רעדט פון די שטעטלעך וואס יעדע גאס איז געווען נאך א שטאט און פארדעם איז דא רעביס מיט פארשידענע בתי מדרשים און אן דעם וואלט מען געווען באנקראט, שניים ממשפחה מזכין כל המשפחה כולה קען מזכה זיין די גאנצע משפחה, פארדעם שטייט אין פסוק ולקחתי אתכם, ווער איז דאס? די גאנצע שטאט, וועגן איין צדיק אחד מהעיר און משפחה שלימה גייט נעמען בזכות פון שניים ממשפחה וועגן צוויי צדיקים. יתיב רב כהנא קמיה דרב ויתיב וקאמר האט ער געדרשנט אזוי, דברים ככתבן באחרית הימים גייען נאר געראטעוועט ווערן אחד מהעיר, צוויי פון א משפחה, נישט אזוי ווי ס' sound אז יעדע איינער גייט קומען. אמר ליה רב, האט רב געזאגט לא ניחא ליה למריה דאמרת לי הכי, ס'פאסט נישט זאלסט לערנען אזוי שטרענג, אלא נאר וואס דען, אחד מהעיר מזכה כל העיר ושניים ממשפחה מזכין כל המשפחה. חזייה דהוה קא חייב רישיה, רב האט געזען אז רב כהנא קראצט זיך די קאפ, וואס א ענין פון pleasure אין די צייט וואס ער האט געדארפט צו לערנען תורה, וסליק ויתיב קמיה דרב, נאכדעם האט ער זיך געזעצט לערנען פאר רב, אמר ליה האט רב געזאגט צו רב כהנא, שטייט א פסוק אין איוב לא תמצא בארץ החיים, רב כהנא האט פארשטאנען אז רב רעדט צו אים אין א direct לשון, ער זאגט אים אז ער גייט נישט זיין בארץ החיים, ער גייט נישט זוכה זיין צו עולם הבא. אמר ליה האט ער געזאגט צו רב, מאי דקא לייטת לי, דו שעלסט מיך דא? וואס זאגסטו אז איך גיי נישט אנקומען צו עולם הבא? אמר ליה וואס ווילסטו פון מיר? קרא קאמינא, איך זאג פשוט א פסוק, איך מיין נישט דיר בכלל, איך מיין דיר נישט צו שעלטן. די ווארט תמצא איז אין direct לשון, אבער נישט פאר דיר, נאר ס'רעדט וועגן א לשון, א third person לשון נקבה. לא תמצא תורה במי שמחיה עצמו עליה, תורה קען מען נישט טרעפן ביי איינער וואס pleasure ט זיך מיט די תורה, מען דארף לערנען מיט תורה בשעת הדחק, דער רמב ם שרייבט אין הלכות דברי תורה, אין דברי תורה מתקיימין במי שמרפה עצמו עליהן, דער וואס פלאט זיך נעמט נעמט עס easy, ולא באלו שלומדים מתוך עידון, נישט מיט די וואס לערנען דורך pleasure, מתוך אכילה ושתיה, אלא במי שממית עצמו עליהן ומצער גופו תמיד, ולא יתן שינה לעיניו ולעפעפיו תנומה, ער זאל נישט לאזן ביי מנוחה, מען דארף הארעווען און הארעווען, נישט שלאפן גענוג, נישט מען זאל זיין אויסגעשלאפן פאר דרייצן און א האלב שעה. האבן חזל געזאגט בדרך רמז, זאת התורה אדם כי ימות באוהל, אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו באהלי חכמים, דער וואס הארעוועט אין תורה, דארט קומט אן די תורה. תניא האט מען געלערנט אין א ברייתא, רב סימאי אומר. שנאמר שטייט ביי יציאת מצרים, די אייבערשטער האט געזאגט פאר כלל ישראל, לקחתי אתכם לי לעם, די פסוקים זענען צוגעפאסט צו די יעצטיגע זמן, ונאמר שטייט אין פסוק והבאתי אתכם אל הארץ, והיות די פסוקים שטייט נאנט איינס צום צווייטן, מקיש יציאתם ממצרים לביאתן לארץ, מען גייט דרש'נען מה ביאתן לארץ, אזוי ווי ווען מען איז ארויס פון מצרים איז געווען שניים משישים ריבוא, נאר צוויי פון 600,000 וואס זענען ארויס פון מצרים ווייל אלע זענען געשטארבן דארט אין מדבר חוץ פון יהושע בן נון און כלב בן יפונה, right? Anybody וואס איז געווען 20 יאר אלט איז געשטארבן אין די מדבר, אויף יציאתם ממצרים איז שניים משישים ריבוא איז נאר געווען צוויי פון 600,000, קומט אויס אז אויב אין מצרים איז מען ארויסגעגאנגען 600,000 מענטשן איז פארדעם געווען 300,000 times that number. Anybody וויל guess ן וויפיל 300,000 מאל 600,000 איז? Just to make it easy, 180 billion. So די rest זענען געשטארבן אין ימי אפילה. So די מצבות האבן געמאכט אסאך געלט at that point. און 300,000 times 600,000. פארוואס זאגסטו 300,000 times 600? It doesn't make sense. כ'האב דיר שוין זאגן, אז לאמיר אויסרעדן. So 10%. So 10% זענען געווען דארט אין די So ס'דא פארשידענע שיטות אין חזל. די ווארט פון חמישים עלו בני ישראל איז דא פארשידענע שיטות, איינס פון פינף, איינס פון 50, איינס פון 500, איינס פון 5000, על כל פנים whatever it is, אסאך מענטשן זענען געשטארבן אין מצרים, כ'דענק מיין זיידע פלעגט פרעגן יעדע יאר די קשיא, מיין זיידע, מיין מאמע'ס טאטע, רבי יחיאל טעפעלע פלעגט פרעגן, ס'איז געשטארבן, לאמיר זאגן גיי מיט די lowest number, פיר פינפטלעך זענען געשטארבן. פארוואס האט מען עס געטון בשעת חושך כדי קיינער זאל נישט באמערקן? Imagine, לויט די קלענסטע שיטה רעדט מען פון 3 מיליאן מענטשן, so 2.4 זענען זיכער געשטארבן, און קיינער האט נישט באמערקט, די מצרים גייען נישט באמערקן. אלא מאי קען זיין זיי געווען אזוי busy מיט זייערע טויטע, they couldn't even think about it. Okay. Now, זיי ווילן לערנען, די מהר"ל, די יעב"ץ, די בן יהוידע לערנען, אז מען רעדט נישט נאר פון יציאת מצרים ממש, נאר מען רעדט פון די צווישן משך די 210,000 יאר, די אלע, צוויי, sorry, די 210 יאר, די אלע וואס זענען געשטארבן במשך די אלע יארן, קען זיין די number איז אביסל מער likely, including די עיבור'ס, including די נפלים, די אלע וואס זענען געשטארבן פרי, קען די numbers אביסל בעסער שטימען. אמר רבא, וכן לימות המשיח, אז משיח צייטן וועט אויך נאר זיין איינס פון יעדע 300,000, די rest גייען שטארבן. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, בימות המשיח ואנסו שמו כי מי נעירהו כיום עלותם מארץ מצרים, אזוי ווי דעמאלס זענען געווען גאר ווייניג וואס זענען ארויסגעקומען אזוי וועט זיין דעמאלס, די numbers שטימען, טאמער מען רעכנט אריין די נפלים און די עיבורים וואס זענען וואס האבן מפיל געווען, קען עס אביסל בעסער שטימען. תניא מ'האט געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי אלעזר ברבי יוסי, פעם אחת נכנסתי, איינמאל בין איך אריינגעגאנגען לאלכסנדריה של מצרים, מצאתי זקן אחד האב איך געטראפן דארטן א אלטע מצרי, ואמר לי, מסתמא וואלט מען געזאגט מיט לאנגע אויגן ברעמען און א לאנגע בארד, ואמר לי און ער האט מיר געזאגט, בוא ואראך מה עשו אבותי לאבותיך, איך וועל דיר ווייזן וואס מיינע עלטערן די מצרים האבן געטון צו דיינע עלטערן די אידן, מהם טבעו בים, טייל האבן זענען איינגעזינקן געווארן אין די ים, מהם הרגו בחרב, מהם מיעכו במין, טייל האט מען אריינגעלייגט דארט אין די בילדינג, און אז ס'נישט קלאר ווי אזוי ער האט געוויזן דא די זאכן פאר רבי אלעזר, און ס'מסתמא האט אים געוויזן עפעס א ספר וואס שטייט פארשריבן די פרטים וואס איז דארט געווען. Now, דער מהר"ל, די יעב"ץ וואס האבן געזאגט אויבן איז זייער מעגליך דאס געווען צו ווייזן אז די מצרים האבן געהארגעט, ער ברענגט דא די מעשה צו ווייזן צום פריער געשמועסט אזעלכע numbers וואס זענען געבליבן אין מצרים, האט ער וואלט געזאגט ווי זענען די אלע מענטשן געגאנגען? יא, טייל זענען פארזינקען אריין, האט מען אריינגעווארפן אין ים, טייל האט מען אריינגעלייגט אין די בילדינגס, טייל האט מען געהארגעט מיט א שווערד, ועל דבר זה נענש משה רבינו ווען ער האט געוויזן ווען ווען ער איז געגאנגען דארטן צו כלל ישראל און ער האט complained צו די אייבערשטער, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק ויאמר משה אל ה' וישב משה אל ה' ויאמר ה' למה הרעותי לעם הזה למה זה שלחתני מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך הרע לעם הזה דאס זענען געשטארבן דעמאלטס די אלע מענטשן דאס האט ער געמ that's what he was referring to וועגן דער טענה אמר לו הקדוש ברוך הוא חבל על דאבדין ולא משתכחין א שאד אויף די אלטע צדיקים וואס זיי האבן נישט complained אויף whatever איך האב געטון הרי כמה פעמים נגליתי על אברהם יצחק ויעקב בשם קל שקי איך האב זיי צוגעזאגט זיי זאלן גיין האבן ארץ ישראל פאר זיי פאר זייערע קינדער ולא הרהרו על מדותי זיי האבן גארנישט complained אויף די הבטחה אז ס'איז נישט געשען אין זייער לעבן ולא אמרו לי מה שמך מה שמך וואס איז דיין נאמען אמרתי לאברהם איך האב געזאגט פאר אברהם אבינו קום התהלך בארץ לארכה ולרחבה כי לך אתננה ביקש מקום לקבור שרה ולא מצא עד שקנה בארבע מאות שקל כסף ער האט געדארפט צאלן top money פאר זיין real estate א קליין שטיקעלע קרקע איי די גאנצע לאנד גייט זיין זיינס ס'איז נישט מקוים געווארן ער האט נישט complained לא הרהר על מדותי אמרתי ליצחק גור בארץ הזאת תהיה עמך ואברכך ואברכך ביקשו עבדיו מים נישט אז מ'וויל קויפן אביסל אביסל וואסער זיי האבן געוואלט גראבן דארטן ולא מצאו זיי האבן גארנישט געטראפן עד שעשו מריבות איז געווארן א גאנצע fight שנאמר ויריבו רועי גרר עם רועי יצחק לאמר לנו המים ס'איז אונזער וואסער ולא הרהר אחרי מדותי ער האט אויך נישט complained אמרתי ליעקב הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה איך האב דיר געגעבן גאנץ ארץ ישראל ביקש מקום לנטוע אהלו ולא מצא האט נישט געהאט קיין tent park צו לייגן א געצעלט עד שקנה במאה קשיטה ביז ער האט געצאלט top dollar ולא הרהר אחרי מדותי ולא. אמרו לי, זיי האבן נישט געזאגט מה שמך, ואתה אמרת לי מה שמך בתחילה, גלייך אנהייב איך הייב אן negotiate ן זאגסטו שוין געב מיך proof, געב מיך דיין נאמען, ועכשיו אתה אומר לי והצל לא הצלת את עמך, האסט אפילו נישט געראטעוועט כלל ישראל. האט דער אייבערשטער געזאגט צו משה, עתה תראה את אשר אעשה לפרעה, במלחמת, דאס איז די פרעה אתה רואה, ביי די מלחמה פון די אייבערשטער against פרעה וועסטו טאקע זען די ניסים וואס וועט זיין ביציאת מצרים, אבער ואי אתה רואה במלחמת שלושים ואחד מלכים, גייסט נישט זוכה זיין אריינצוקומען מיט די rest פון כלל ישראל צו זען די ישוב אין ארץ ישראל. פסח ביינאכט וואשט מען צוויי מאל די הענט, יא, ורחץ און רחצה. און די פוסקים זענען שוין busy פארוואס טאקע דארף מען וואשן צוויי מאל, מ'איז busy להלכה פארוואס שטימט עס, וואס ס'פעלט אויס. אבער רב צדוק אין זיינע ספרים ברענגט אז ס'דא א מסורה, א מסורה מרבותיו אז יעדע ווארט וואס שטייט ווערט דערמאנט אין די תורה, די ערשטע מאל וואס ס'איז mentioned אין די תורה, דאס איז די שורש. למשל, די ווארט קדושה, די ערשטע מאל וואס שטייט אין די תורה די ווארט קדושה שטייט ביי שבת ויקדש, so די סימן איז אז די שורש פון יעדע קדושה ליגט אין שבת קודש. די ערשטע מאל וואס שטייט רחיצה אין די תורה איז אין פרשת וירא, אברהם אבינו האט געזאגט צו די מלאכים צו די אראבער ורחצו רגליכם, און רשי איז מסביר ווייל ער האט מורא געהאט אז קען זיין זיי דינען פאר די שטויב, זיי דינען עבודה זרה פאר די שטויב פון זייערע פיס, קומט אויס די שורש פון רחיצה איז ביטול עבודה זרה. so ליל פסח וואס איז דאס די עיקר עבודה איז די ביטול עבודה זרה אמונה די פארקערטע להבדיל די אמונה ביים באשעפער וואשט מען זיך צוויי מאל צו ווייזן דאס איז די נקודה דאס איז די עבודה פון פסח זיך צו וואשן די הענט פאר דעם איז ורחץ מען וואשט זיך נאכאמאל ביי רחצה מבטל צו זיין די כח פון עבודה זרה האט רבי דוד שמואל געזאגט קען זיין פאר דעם איז פארשטיין מיר די הכנות פון פסח מען הייבט שוין אן חודש ניסן אדער היינטיגע צייט פון חנוכה מען הייבט אן וואשן קראצן אלץ מיט וואשן די גאנצע עבודה איז די וואשן מבטל צו זיין די כח פון עבודה זרה אריינלייגן די אמונה טהורה די אייבערשטער זאל העלפן מען זאל אויפטון וואס מען דארף אויפטון on that note have a wonderful evening and thank you for listening. יעצט האלט מען דף קי"א עמוד א', towards the bottom, ממש towards the bottom, וימהר משה ויקד ארצה וישתחו, קי"א עמוד א', פאר שורות פון אונטן. פיר שורות פון אונטן אינמיטן די שורה וימהר משה ויקד ארצה וישתחו. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor אונזער טייערע פריינט רבי נחום ברויער לכבוד התורה ולומדיה, די אייבערשטער זאל העלפן זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. so די גמרא גייט רעדן, משה רבינו האט געבעטן ער וויל פארשטיין די מידות פון די אייבערשטער, ער האט געבעטן די אייבערשטער איך וויל זוכה זיין צו זען כבודך, דיין כבוד, האט די אייבערשטער אים געענטפערט, די אחורי עסטו קענען זען, my rear side עסטו קענען זען, אבער נישט די פנים, די פנים נישט. so ווען די אייבערשטער האט אים דאס געוויזן האט ער אויך געזאגט פאר משה רבינו שלוש עשרה מידות של רחמים, גלייך נאכדעם וואס די אייבערשטער האט אים דערציילט די י"ג מידות של רחמים שטייט אין פסוק וימהר משה he rushed ויקד ארצה וישתחו. פרעגט די גמרא מה ראה משה, what triggered די ויקד ארצה וישתחו וואס וועגן דעם האט ער זיך געבוקט? רש"י איז מסביר, שטייט וימהר משה ויקד איז משמע נישט אויף יעדע פון די דרייצן מידות האט ער זיך געבוקט, ס'איז געווען איינס that triggered this effect, פרעגט די גמרא which one exactly, ווייל גראדע איז דא א קשר צווישן דעם צו פסח, ווייל דער יטב לב זאגט אז מגיד איז ראשי תיבות י"ג מחילין דרחמין, אבער בשעת'ן זאגן די הגדה איז מען מעורר ס'איז א געוואלדיגע זמן די י"ג מידות של רחמים, סאו ס'איז ממש מעניינא דיומא. זאגט די גמרא רבי חנינא בן גמלא אמר ארך אפים ראה, אז משה רבינו האט געזען ווי די אייבערשטער איז מאריך אף אפילו פאר רשעים, און פאר דעם האט ער זיך זייער געפרייט, it was a joyous occasion, פאר דעם האט ער זיך געבוקט. ורבנן אמרי, אמת ראה, ער האט געזען די אמת, in other words ער האט מורא געהאט אז חס ושלום מ'גייט שטראפן די אידן וועגן די עגל, עס גייט זיין די חטא די עונש פון כליה, so ממילא אזוי ווי די אייבערשטער האט געזאגט ארך אפים which means אז eventually גייט מען ווערן גע punish ט פאר די עגל, האט ער זיך אראפגעווארפן און געבעטן די אייבערשטער זאל נישט באשטראפן. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא כמאן דאמר ארך אפים ראה אז ער האט געזען א ארך אפים, דאס הייסט די תניא וואס האבן געלערנט אין א ברייתא, כשעלה משה למרום, משה רבינו איז ארויפגעגאנגען מקבל זיין די תורה, מצאו להקדוש ברוך הוא האט ער געטראפן די אייבערשטער שיושב וכותב ארך אפים, ער שרייבט די ווערטער ארך אפים, אמר לפניו האט משה געזאגט רבונו של עולם, ארך אפים לצדיקים, right? In other words, דו ביסט מאריך די אפים פאר די צדיקים, דו גייסט זיי נישט באצאלן right away, נאר דו גייסט זיי צאלן אין עולם הבא, זיי זאלן באקומען א שלימות'דיגע שכר אויף יענע וועלט. אמר לו, די אייבערשטער זאגט, נא, ארך אפים אף לרשעים, כ'גיי מאריך אפי זיין, כ'גיי אפשטופן די שטראף לעולם הבא. אמר ליה, די אייבערשטער, האט משה געזאגט צו די אייבערשטער, רשעים יאבדו, וואס פעלט אויס ארך אפים, זאלן זיי פארלענדט ווערן. אמר ליה, האט די אייבערשטער געזאגט צו משה, השתא חזית מאי דמיבעי לך, דו וועסט נאך זען ווי ס'וועט דיך אויספעלן, you're gonna want to rely on this support פון די ארך אפים אפילו פאר רשעים. נאכדעם, כשחטאו ישראל, די אידן האבן געזינדיגט ביי די עגל, די חטא המרגלים, האט דער אייבערשטער געוואלט פארלענדן די אידן, האט משה זיך געבעטן און געבעטן מען זאל זיי ראטעווען, אמר לו, האט דער אייבערשטער געזאגט צו משה, לא כך אמרת לי, האסטו דען נישט אזוי געזאגט צו מיר, ארך אפים לצדיקים, דווקא פאר די צדיקים און נישט פאר די רשעים, היות די אידן האבן געזינדיגט און זענען רשעים, פארוואס זאל איך רחמנות האבן אויף זיי? קי"א עמוד ב', אמר לפניו האט משה רבינו געענטפערט צו די אייבערשטער. רבונו של עולם, ולא כך אמרת לי, האסטו נישט צוריק געענטפערט אז דו ביסט א מאריך אף אף לרשעים, והיינו דכתיב, פון דעם שטייט ביי תפילה למשה, די אייבערשטער, אז משה האט געבעטן פון די אייבערשטער ער זאל מוחל זיין די אידן אויף די חטא פון די מרגלים, שטייט אין פסוק, ועתה יגדל נא כח השם כאשר דיברת לאמור השם ארך אפיים ורב חסד, אין other words פיר דיך אויף מיט ארך אפיים אזוי ווי דו האסט געזאגט, דו באשעפער האסט געזאגט אף לרשעים, נישט אזוי ווי איך האב געזאגט נאר לצדיקים. so די ברייתא שטייט קלאר אז די עיקר תפילה פון משה רבינו איז געווען די אייבערשטער זאל מוחל זיין די אידן אויף די חטא פון די עגל איז געווען וועגן די כח פון מידת ארך אפיים, אויב אזוי איז מסתבר ווען די אייבערשטער האט אויסגערופן די די י"ג מידות של רחמים וועלכע האט אים געברענגט צו בוקן, משה האט זיך געפרייט מיט די ארך אפיים אף לרשעים אויף דעם האט ער זיך געווארפן און געבוקט פארן אייבערשטן. רב חגי הוה סליק ואזיל בדרגא דבי רב רבה בר שילא, רב חגי איז געגאנגען אויף די steps דארט אין front פון די בית מדרש פון רבה בר שילא, שמע ליה ההוא ינוקא דאמר האט געהערט ווי א קינד זאגט, עדותיך נאמנו מאוד, א פסוק אין קאפיטל צ"ג אין תהלים, לביתך נאוה קודש השם לאורך ימים, וסמיך ליה, די נעקסטע קאפיטל הייבט זיך אן, ס'געשייט גאנץ נאנט צו קאפיטל צדיק, תפילה למשה וגומר, היות ס'שטייט נאנט, זעסטו אז משה רבינו האט געשריבן די קאפיטלעך. now, ס'שטייט אין רש"י אין בבא בתרא, קאפיטל צדיק הייבט זיך אן, תפילה למשה. דעם נעקסטן מאל וואס איז mentioned א נאמען איז קאפיטל ק"א, לדוד מזמור, אלע אינצווישן שטייט נישט קיין נאמען. ס'איז משמע אז די אלע פסוקים פון תפילה למשה ביז לדוד מזמור איז אלץ פון משה רבינו. so ממילא, היות ס'שטייט נאנט תפילה למשה צו עדותיך נאמנים מאוד לביתך נאוה קודש השם לאורך ימים, זאגט ער אז מסתמא האט משה רבינו געזאגט דאס, הרב חגי זאגט אז די ווערטער השם לאורך ימים איז מרמז אויף די מידת ארך אפיים וואס האט געראטעוועט די אידן פון א שטראף און אויף דעם האט משה רבינו געזאגט דיינע עדות וואס דו האסט געזאגט נאמנים מאוד ס'קומט זייער גוט צו נאנט צוניץ, ער האט געזען די benefit דערפון, ער האט דערגרייכט, די אייבערשטער איז כביכול גערעכט, ער האט געזען ווי אמת ס'איז. אמר האט רב חגי געזאגט שמע מינה, מוז זיין אז ווען משה רבינו האט זיך דארטן געבוקט און געלויבט און געדאנקט איז געווען וועלכע מידה ארך אפיים ראה האט געזען די מידה פון ארך אפיים וועגן דעם האט ער זיך געבוקט מרוב שמחה. אמר רבי אלעזר אמר רבי חנינא, עתיד הקדוש ברוך הוא להיות עטרה בראש כל צדיק וצדיק, דער אייבערשטער גייט געבן מכבודו, גייט רוען זיין שכינה אויף יעדע צדיק אזוי ווי א עטרה, אזוי ווי א קרוין, אזוי ווי א טלית מיט א עטרה, דאס איז א קרוין פון יעדע צדיק. די גמרא זאגט אין ברכות, העולם הבא אין בו אכילה, נישטא קיין עסן ולא שתיה, נאר וואס דען, צדיקים יושבין ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה, ממש אזוי ווי די גמרא. ממש אזוי ווי ס'שטייט דא, נאר די גמרא זאגט אין שבת דף פ"ח עמוד א', בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע, באו מלאכים וקשרו לכל אחד מישראל ב' כתרים, און רש"י שרייבט דארטן אז די כתרים זענען געווען, וואס איז די קרוין געווען? זיו השכינה, אזוי ווי די גמרא זאגט דא, דער אייבערשטער ווערט א עטרה לראש צדיק, וזיו שכינתו, דאס איז וואס רוהט אויף יעדן צדיק'ס קאפ, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אין ישעי', ביום ההוא יהיה ה' צבאות לעטרת צבי ולצפירת תפארה לשאר עמו וגומר. מאי לעטרת צבי ולצפירת תפארה, אז די אייבערשטער וועט זיין עטרה לעושים רצונו פאר די וואס טוען די רצון פון די אייבערשטער, so based אויף דעם איז צבי א לשון פון רצון, דער וואס פאלגט די אייבערשטער. על פי פשטות מיינט צבי עפעס א לשון פון שיינקייט, עטרת צבי, א שיינע קרוין, אבער דא גייט מען זאגן אז ס'מיינט א רצון, און מצפים לישועתו זיי האפן צו די ישועה פון די אייבערשטער. יכול וואלט איך געוואלט מיינען לכל, אז פאר יעדע צדיק וואס טוט רצון השם אפילו אויב ער איז א בעל גאווה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, לשאר עמו, דווקא only די צדיקים למי שמשים עצמו כשיריים, ער מאכט זיך אזוי ווי ער איז נישט חשוב, ער איז זיך נישט מתגאה, ער איז נישט קיין בעל גאווה, ער האלט זיך נישט פאר עפעס א חשוב'ע מענטש. so, אין other words, מען רעדט דא וועגן א מענטש וואס איז באמת א איש חשוב, אבער מיט דעם אלעם איז עס נישט גענוג, ווייל טאמער רעדט מען נישט וועגן עושה די פסוק, מען רעדט דא וועגן עושה רצונו, אויב מען רעדט וועגן אינו עושה רצונו, איז אפילו מיט דעם מעלה איז דא גענוג wouldn't work. so, ס'מוז זיין מ'רעדט פון איינער וואס האט מעלות, און מיט דעם אלעם איז ער עניו. now, באמת א מענטש וואס האט נישט די מעלה איז אויך, איז still blessed, ס'איז דא גענוג מענטשן וואס even though זיי האבן גארנישט זענען זיי נאך אלץ בעלי גאווה, so איז still better than them, אבער דא רעדט מען פון איינער וואס האט יא די מעלות, און מיט דעם אלעם פירט ער זיך אויף מיט ענווה. ר' נתן וואכטפויגל דער משגיח פון פון לעיקוואוד, יא דער טאטע פון ראש ישיבה פון South Fallsburg, איז א יאר פאר איז נפטר געווארן, ער איז נפטר געווארן ביי eighty eight years old, א יאר פארדעם איז ער געפארן קיין ארץ ישראל, ס'איז געווען א שווערע נסיעה, געווען א עלטערע איד, א real עלטערע איד, און ער איז יעדער האט זיך געוואלט טרעפן, אלע אידן האבן זיך געוואלט טרעפן מיט אים דארט אין ארץ ישראל, so איין טאג איז ער געגאנגען דאווענען שחרית ביים כותל, און ער האט דארטן נאכן דאווענען האט זיך געשטעלט א לאנגע שורה, האט איינער געוואלט א ברכה, איינער געוואלט א עצה, ער האט געענדיגט די גאנצע procession, די גאנצע affair, האט ער געזאגט צו די וואס איז מיטגעגאנגען מיט אים, ער פארשטייט נישט פארוואס מען שטייט און מען ווארט פאר אים, ווען זיי וואלטן געוואוסט וואסערע פעקלעך איך טראג אויף מיין פלייצע, וואלטן זיי נישט געקומען, און זאגט ער, איך ציטער ווען משיח גייט קומען גיי איך זיך אזוי שעמען, יעדער גייט פלוצלינג אוועקלויפן מיר קיינער וועט נישט וועלן שטיין לעבן מיר. יענער טאג האט ער געטראפן, האט ער זיך געטראפן מיט איינעם, איז איינער געקומען באזוכן, איינער וואס איז געווען א bully, וואס איז געווען צוקריגט מיט זיין גאנצע משפחה, ער האט נישט מקבל געווען פון קיינעם קיין advice, נישט געהאט קיין הכנעה פאר קיינעם. האט רבי נתן אים געזאגט. דו ווייסט פארוואס טראכסטו אז מענטשן שטייען אין די שורה זיך צו באקומען א ברכה פון מיר, צו הערן מיינע עצות? ווייל איך בין זיך מכניע פאר יעדע איינע, איך הער אויס יעדע איינע, איך האב א אויער צו יעדע איינע, I give them my time, און אויב דו העסט אזוי טון, עט מען, עט עס אויך געשען צו דיר, קיינער האלט דיך נישט אזוי גרויס, עט יעדע איינע קומען צו דיך as well. So זעהן מיר דא, רבי נתן איז נישט געווען קיין בטלן, ער האט געוואוסט זיינע מעלות, ער האט געוואוסט זיין פלאץ, אבער עם כל זאת איז געווען בענווה יתירה מאוד. שטייט אין פסוק לרוח משפט ליושב על המשפט ולגבורה משיבי המלחמה שערה. די גמרא כאפט אן אז מ'גייט אויסרעכענען עטליכע מענטשן וואס זיי האבן אויך, די די אייבערשטער גייט אויך זיין פאר זיי א עטרה פון די זיו השכינה, so גייט מען דרש'נען לרוח משפט איז משמע א מענטש וואס איז אין קאנטראל אויף זיין רוח, וואס מיינט דאס? זה הרודה את יצרו, ער שטויסט זיין יצר הרע, ער איז מחזיר בתשובה, ער איז חוזר בתשובה פון אלע עבירות וואס ער האט געטון פריער. וליושב על המשפט זה הדן דין אמת לאמיתו, ער פסק'נט א real אמת'ע דין. תוספות אין מגילה און אין בבא בתרא זאגן, וואס איז דער אמת לאמיתו, די דאפלטע לשון? די אמאל איז דא א דיין, ער זיצט ביי א דין תורה, ער פילט ווי די עדים זאגן לימוד, זאגן ליגנט. Now, ער האט נישט קיין proof אויף דעם, ער זאל קענען פסל'ן די עדות'שאפט פאר די דין תורה, but something doesn't feel right. אויב אזוי פסק'ן נישט דין תורה based אויף די עדות, נאר וואס דען, גראב אריין, פרעג איבער, פרעג קשיות, confuse them, do what you can until you gonna get to the bottom of it. טאמער האסטו נישט מצליח געווען מגלה צו זיין די שקר אין די עדות און מיט דעם אלעם איז קלאר צו אים אז די עדים זאגן שקר נאר אדער ער קען נישט מגלה זיין די גאנצע אמת, זאל ער נישט פסק'נען based אויף זייער עדות, just resign from this court case, זאג דיך אפ, ווי זאגט מען, recuse yourself, recuse yourself פון די court case, און ממילא עסטו נישט אריינפאלן קיין פראבלעמען. דאס זאגט די גמרא דא, ס'איז נישט גענוג אז א דיין זאל זיין א דיין אמת אויף יעדע פרט הלכה פארוואס ער הערט, נאר ער דארף זיך זארגן ס'זאל זיין דין אמת לאמיתו, ער זאל חוקר זיין, זיכער מאכן זיכער אז ס'איז טאקע טאקע גוט. דער בית יוסף אין חושן משפט ברענגט אז די דיין זאל וואס איז דן דין אמת לאמיתו מיינט ער זאל עס טון לשם קיים האמת, און קיים to get to the bottom the real truth, נישט ווייל ער האט ליב ראובן און ער האט פיינט שמעון, נאר די reason איז פארוואס ער איז דן דין תורה איז ווייל ער וויל צוקומען צו די ריכטיגע אמת. נאר וואס מיינט יושב על משפט? ער איז מיושב ביי די דין, ער זיצט רואיג, ער איז נישט א מצב וואלן, ער הערט אויס יעדע צד, ער איז דן דין אמת לאמיתו מיט א רואיגקייט מיט א ישוב הדעת, nobody feels rushed. רבי עובדיה יוסף האט אמאל געטראפן א א judge פון די בגץ, פון די פון די judicial system, די די פרייע סיסטעם, און ער האט אים אנגעשריגן פארוואס ער פסק'נט שלא כדין תורה, זאגט ער תאמין לי הרב, איך פסק'ן נאר א דין אמת, נאר אמת, זאגט אים זאגט אים רבי עובדיה, דאס זאלן אנדערע מענטשן זאגן אויף דיר, יהללוך זר ולא פיך, אנדערע מענטשן זאלן זאגן ביסט א דן דין אמת, דו קענסט זיך נישט גרויס האלטן דעם אז דו פסק'נסט אמת, ס'דארף זיין ברוך דיין האמת, אנדערע זאלן זאגן אז דו ביסט א דיין האמת, נישט אז דו זאלסט זאגן אויף זיך אליינס ביסט א דיין האמת. מתגבר מיינט ס'איז שטערקער, א מדריגה מער פון רודה, די גמרא זאגט אין ברכות דף ה עמוד א' אז לעולם ירגיז אדם יצר טוב ואל יצר הרע, און רש"י זאגט דארט וואס מיינט ירגיז, אז ס'איז נישט גענוג אז זאל נישט צוהערן צו די יצר הרע, נאר זאל טון די פארקערטע פון וואס די יצר הרע רעדט אים צו, ער זאל מקיים זיין א מצוה דווקא אין די ענין ווען די יצר הרע push ט אים צו טון א עבירה, זאל ער דווקא טון א מצוה אין דעם. למשל, איינער האט א נסיון ער וויל זיך קריגן מיט איינער, איינער האט אים געטון א עוולה, ער וויל זיך נוקם זיין מיט אים, א מגיד שיעור וואס אויב מען איז נישט צופרידן, יא און יענער וויל נישט קומען, פארקערט, שטארק דיך, קום דווקא פארקערט, טו exactly פארקערט וואס די יצר הרע זאגט דיך, און טו א מצוה exactly די opposite פון וואס ער האט דיך צוגערעדט. משיבי המלחמות זה שנושא ונותן במלחמתה של תורה, דער וואס קאכט אין א מחלוקת, ס'sound אזוי ווי א מלחמה ווען תלמידי חכמים קריגן זיך אין לערנען, sound עס ווי מ'האט זיך פיינט, ווי מ'שלאגט זיך, דאס איז די מלחמה של תורה. שערה אלו שמשכימין ומעריבין, די מענטשן וואס קומען פרי אין בית מדרש, די וואס קומען גייען ארויס שפעט פון בית מדרש, בתי כנסיות ובתי מדרשות, זיי מאכן אויף די טיר, זיי שפארן אויף די טיר, זיי דאס איז די שערה, די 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 וואס נעמען קער, די doorman וואס מאכן עס אויף פארטאגס און שפארן עס צו ביינאכט. רבי סטעפאנסקי האט געזאגט usually איז עס די זעלבע מענטש. דער וואס קומט די ערשטע איז געווענליך די לעצטע ארויסצוגיין, איך געדענק איך האב געדאווענט פארן פארן עמוד בשעת אבילות האט מיך מיין טאטע זכרונו לברכה נישט איינגעדאכט, די מענטשן וואס זענען אנגעקומען די ערשטע זענען געבליבן די לענגסטע, זיי האבן געהאט צייט צו זאגן תהלים נאכדעם, פרשת המן, whatever האט מען געדארפט, די וואס קומען אריין צו ברכי זענען usually שוין געווען ארויס, okay זיי האבן זיך נישט געהאלטן ביז די אנדערע קאפס it's a beautiful מידה, but usually מען האט געקענט זען ווער ס'איז די ערשטע און ווער ס'איז די לעצטע, they were there from beginning to end, usually די מענטשן וואס זענען אריינגעקומען שפעטער האבן זיך ארויסגעאיילט as well. אמרו מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, האט די מידת הדין געזאגט פארן אייבערשטן רבונו של עולם, מה נשתנו אלו מאלו, ביידע זענען צדיקים, סך הכל איינער האט א קליינע מעלה מער פון די צווייטע און וועגן דעם זאל זיין א ריזיגע חילוק, אמר לה, האט דער אייבערשטער געזאגט צו די מדת הדין, וגם אלו ביין שגו, ובשכר טעו וגומר, פקו פלילי להו. די צדיקים וואס האבן נישט די מידות, even though זיי האבן אסאך מצוות, זענען זיי נישט בעסער פון קיין שיכורים. so א צדיק וואס האט נישט קיין מלחמה, א real struggle, די מלחמתה של תורה, וואס דאס איז די רפואה פאר א יצר הרע, ער fight נישט מיט די יצר הרע, ער טוט מצוות ווייל ער איז געבוירן געווארן א natural goodie, א real גוטע נשמה, אויב אזוי איז ער נישט בעסער ווי דער שיכור, דער שיכור טוט אויך וואס זיין nature שטופט אים צו טון, so אויב זיין nature איז גוט, גראדע ער טוט נישט קיין עבירות, אבער קענסט אים נישט אנרופן א עובד השם באמת, איינער וואס שלאגט זיך מיט די יצר הרע, ניין, ער טוט וואס מען דארף טון ווייל דאס איז זיין nature, איז ער נישט בעסער ווי א שיכור. נאר ואין פקה אלא גיהנום, די ווארט פקה מיינט גיהנום, ווען אביגיל האט זיך געבעטן ביי דוד המלך אז ער זאל נישט הרג'נען איר מאן נבל, שטייט אין פסוק ולא תהיה זאת לך לפקה, זי האט נישט געוואלט אז די הרג'נען זאל זיין וועגן דעם א מכשול וואס גייט אים אריינברענגען אין גיהנום, ואין פלילה אלא דיינין שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ווען א מאן האט געשלאגן א אשה הרה און מפיל געווען די עובר פון דער פרוי ונתן בפלילים, מען גייט באצאלן פאר די דמי ולדות אזוי ווי די דיינים גייען פסק'נען, so פקו פליליה מיינט מען גייט משפט'ן אז ער זאל אריינגיין אין גיהנום. די לעצטע משנה פון די פרק רעדט וועגן פארשידענע continuation וועגן מענטשן וואס האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא. וועלכע סארט מענטשן האט מען נאכנישט גערעדט וועגן, וועגן די אנשי עיר הנידחת, א שטאט אין ארץ ישראל וואס רוב, דאס הייסט at least 51 percent, האבן געדינט עבודה זרה, מען האט זיי זיי מדחה געווען צו דינען עבודה זרה. so די משנה זאגט די מענטשן האבן נישט קיין חלק פון עולם הבא, יעצט גייט מען זיך פארשפרייטן וועגן עיר הנידחת, היות נישטא קיין special מסכתא וועגן די דיני עיר הנידחת, איז דאס די פלאץ ווי ס'שטייט רוב פרטי הלכות, רוב גופי הלכות שטייט דא אין די משנה, ס'איז אביסל א לענגערע משנה, but זייער געשמאק. אנשי עיר הנידחת אין להם חלק לעולם הבא, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, יצאו אנשים בליעל, בני בליעל מקרבך, וידיחו את יושבי עירם. so די משנה לערנט יצאו מקרבך מיינט זיי זענען ארויסגעגאנגען פון צווישן כלל ישראל, דאס הייסט זיי האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא. ואינן נהרגין, מען גייט זיי נישט הרג'נען מיט א שווערד אזוי ווי עיר הנידחת, עד שיהיו מדיחיה מאותו העיר ומאותו שבט, די מענטשן וואס רעדן צו צו טון די עבירה דארפן זיין דווקא פון די שטאט און פון די שבט, די פסוק זאגט וידיחו את יושבי עירם, עס דארף עס מיינט פון די שטאט, נאכדעם שטייט יצאו אנשים בני בליעל מקרבך מיינט פון די שבט, so ס'פעלט אויס צוויי תנאים. ועד שידח רובא דארף זיין רוב פון די שטאט, ועד שידיחוה אנשים ס'זאל זיין זכרים נאך די בר מצוה וואס גייען איבעררעדן צו טון די עבירה, but אויב ס'פעלט any פון די תנאים, למשל, שהדיחוה נשים אדער קטנים, או שהודח מיעוטה ס'איז נאר געווען א 49 percent, או שהיו מדיחיה מחוצה לה, די וואס האבן איבערגערעדט צו טון די עבירה זענען געקומען פון א צווייטע שטאט, הרי אלו כיחידים זענען אזוי ווי private citizens וואס דינען עבודה זרה, האבן זיי נישט קיין דין פון א עיר הנידחת, מען גייט זיי פארשטיינערן, נישט אפהאקן מיט א שווערד, און מען גייט נישט פארברענען די געלט. right? דאס איז די צוויי זאכן מיט וואס א עיר הנידחת איז אנדערש פון א יחיד וואס דינט עבודה זרה. א יחיד איז בסקילה, מען פארברענט נישט זיינע נכסים, א עיר הנידחת איז בשריפה, איז מיט האגלען די שווערד, און מיט א שווערד, און אויך גייט מען פארברענען אלע זאכן. וצריכה שני עדים, והתראה לכל אחד ואחד, each and every one וואס מען גייט דן זיין, דארף האבן צוויי עדים מיט התראה און טאמער נישט גייט מען נישט הרג'נען אפילו ביי די עיר הנידחת. פירט אויס די משנה, זה חומר ביחידים ובמרובים, די יחיד וואס דינט עבודה זרה איז הארבער ווי די אנשי עיר הנידחת, שהיחידים בסקילה, לפיכך ממונם פליט, היות מ'איז מחמיר מיט די עונש, איז די געלט בלייבט כאטש איבער פאר די יורשים, והמרובים דאס איז די אנשי עיר הנידחת, בסייף ס'א ליירע מיסה, אבער לפיכך ממונם אבד די געלט איז אסור בהנאה, מ'גייט פארלענדען די גאנצע געלט. הקהה תכה את יושבי העיר ההיא לפי חרב, פון די לשון יושבי העיר גייט מען דרשנ'ען, החמרת והגמלת, די וואס פירן א חמור אדער די וואס פירן א גמל, דאס איז די original way פון פון logistics וויאזוי מען האט געטון commerce אין יענע צייטן, העוברת ממקום למקום, זיי גייען אריבער פון איין שטאט צום צווייטן, אבער יעצט זענען זיי דא געווען א certain צייט, גייט מען זיי ציילן אזוי ווי citizens פון דער שטאט, און טאמער האט מען מדחה געווען די שטאט פאר עבודה זרה, they could add to the scale to tip it in either direction ס'זאל זיין א רוב, וועט עס האבן א דין ווי א עיר הנידחת, אדער טאמער ס'זאל נישט זיין, אז נישט רוב האבן געזינדיגט ממילא וועט עס זיין אזוי ווי א יחיד וואס האט געדינט עבודה זרה, הרי אלו מצילין אותה אז ס'זאל נישט זיין קיין עיר הנידחת. היות ס'שטייט יושבי העיר נישט בני העיר, אויב עס זענען שוין דא 30 טעג זענען זיי זיך מצטרף to weigh down די משקולות, either way, now ס'איז אינטערעסאנט לגבי דיני קמחא דפסחא, שרייבט דער מחבר אז מ'איז מחויב זיך מצרף זיין, מ'מוז אריינ chip ן אין קמחא דפסחא, און אפילו מ'גייט צווינגען מענטשן, טאמער איז א citizen פון דער שטאט, ווי לאנג זאגט דער מחבר י"ב חודש, דעמאלס הייסט ער א בן העיר. די זעלבע זאך ארעמאן וואס וואוינט שוין אין דער שטאט 12 חדשים, איז די שטאט מחויב אים מפרנס צו זיין, צו געבן פון די taxes פון די forced collections, זיך משתתף צו זיין אין קמחא דפסחא. אבער די שולחן ערוך הרב איז מסיים אז היינטיגע צייטן מרוב הגלות פירט מען זיך שוין אז נישט 12 חדשים נאר 30 טעג איז שוין גענוג סיי צו זיין א נדבן צו פארלאנגען you have to chip in, און סיי אז זאלסט שוין זיין qualified צו קענען מקבל זיין. מען זאגט בשם די גאלאנטע רב ר' שיע בוקסבוים השם ייקום דמו, ער איז נעבעך געהארגעט געווארן ביי די מלחמה. אז די מחבר שרייבט שואלין ודורשין בהלכות הפסח ל' יום, און די רמא שרייבט אז די מנהג איז צו געבן מעות חיטין. נאו וואטס די קאנעקשאן? די רב זאגט א דרשה און די גבאים קאלעקטן, וואטס די קאנעקשאן? זאגט ער אז אויב די רב גייט זיך אויפשטעלן שבת הגדול און ער גייט נישט אזוי מצליח זיין, די דרשה גייט נישט אזוי מצליח זיין, ס'האט נישט געהאט קיין צייט זיך צוצוגרייטן, זאגט די רמא די reason אויף דעם איז ס'דא א לימוד זכות, פארוואס האט ער נישט געקענט גוטע דרשה ווייל ער איז געווען busy מיט קמחא דפסחא, he was raising funds פאר די עולם פאר דעם האט נישט מצליח געווען די דרשה, לאך נישט פון דעם there's a reason, זיי דן לכף זכות. אזוי ווי ער האט שאלה דורשים שלושים יום איז ער? יא. מען גייט דאך יעצט נאך איינער וואס איז דארט דרייסיג טעג. זייער גוט. okay, so די thirty day connection. אחרי מות ואת כל אשר בה ואת בהמתו לפי חרב. מכאן אמרו נכסי צדיקים די מענטשן וואס האבן נישט געווארן נדחה מיט די שטאט מיט די רעסט פון די שטאט צו דינען עבודה זרה איז דא א חילוק מיט זייער דין אז שבתוכה אויב די נכסים זענען אין די שטאט אויף דעם גייען זיי פארלענדט ווערן ווייל למעשה even though זיי האבן נישט געדינט קיין עבודה זרה but it's within די city within די town אויב אזוי האט עס א דין אזוי ווי די רעסט פון די town מען דארף עס פארברענען שבחוצה לה טאמער ס'איז פון א ערליכע איד און זיינע נכסים זענען אינדרויסן even though ער וואוינט דא פליטים גייען געראטעוועט ווערן. ושל רשעים די נכסים פון די רשעים וואס האבן יא געדינט עבודה זרה נישט קיין חילוק בין שבתוכה בין שבחוצה לה הרי די אויף דעם גייט מען זעהן מער פרטים אין די גמרא אבער מען גייט אלעס פארלענדן מען גייט עס אריינברענגען מען וועט עס דא פארברענען. זאגט פסוק ואת כל שללה תקבץ אל תוך רחובה וגומר צו די main street פון די שטאט יא אם אין לה רחוב טאמער עס איז אזא קליינע דארף ס'האט נישט קיין main גאס עושין לה רחוב גייט מען announce ן דאס איז די main street און דארט גייט מען פארברענען אלע זאכן. היתה רחובה חוצה לה טאמער די main street איז געווען אינדרויסן פון די גאס פון די שטעטל, כונסין אותה לתוכה נעמט מען אריין, מען גייט include ן די גאס אריין אין די שטאט און נאכדעם גייט מען לייגן דארטן אלע זאכן און פארברענען דארטן אויפן פלאץ. שטיי, כ'דענק איך האב געוואוינט אין טאראנטא, כ'האב חתונה געהאט, כ'האב געוואוינט אין א בילדינג, כ'מיין כ'האב שוין געזאגט, thirty six thirty six, ס'איז דא אכצן שטאק דארטן. מיין ברודער, איך האב געוואוינט אויף די אכטע שטאק, מיין ברודער האט געוואוינט אויף די פערדע שטאק. so האב איך געפרעגט די באבובער רב ר' נפתלי צו האבן עס א פראבלעם וועגן צו וואס רבי יהודה החסיד פון צוויי ברודערס וואוינען אין איין בילדינג. זאגט ער וויפיל מענטשן וואוינען אין די בילדינג? האב איך געזאגט 250 משפחות. וועגן גאנץ באבוב איז נישט געווען קיין 250 משפחות, ס'איז א שטאט ס'איז נישט קיין בילדינג קיין ציבור גייט דארטן זיין. okay. יעצט האב איך פארלוירן די פלאץ. ושרפת באש את העיר ואת כל שללה כליל לה' אלקיך, פון די ווארט שללה גיי איך מדייק זיין, דווקא די רויב פון די שטאט וועט מען פארברענען, אבער ולא שלל שמים, נישט זאכן וואס באלאנגען פארן הימל, מכאן אמרו, ההקדשות שבה, די זאכן וואס זענען הייליגע זאכן פאר הקדש, יפדו דארף מען אויסלייזן אזוי ווי any אנדערע הקדש מען גייט עס נישט פארברענען אין די שטאט, ותרומות, די תרומות וואס מען האט נישט געגעבן פאר די כהן אדער לוי ירקבו וועט מען לאזן שימלען, מעשר שני וחוץ פאר קודש יגנזו וועט מען באגראבן אזוי ווי שמות. ושרפת באש את העיר כליל לה' אלקיך, אמר רבי שמעון אמר הקדוש ברוך הוא, אם אתם עושין דין בעיר הנידחת, אויב מען גייט טון די ריכטיגע זאך וואס מען דארף טון צו א עיר הנידחת, מעלה אני עליכם, שטייט כליל, יא, כאילו אתם מעלים עולה כליל לפני, אזוי ווי די קרבן עולה ווערט אינגאנצן פארברענט פארן אייבערשטן, דאס איז די סימן פון א קרבן עולה, אזוי אויך די עיר הנידחת ווערט אינגאנצן פארברענט, עט זיין גערעכנט אזוי ווי א קרבן עולה. והיתה תהא לעולם לא תבנה עוד, לא תעשה גינה ופרדסים דברי ר' יוסי הגלילי. נוץ עס נישט אפילו, לאז עס שימלען, מאך נישט קיין parks דארטן, מאך נישט קיין וויינגערטנער דארטן, גארנישט, ס'זאל plain זיין א סימן, א געדענקעניש פאר די עבירה וואס איז געשען. רבי עקיבא אומר לא תבנה עוד, וכמות שהיתה אינה נבנית, קענסט נישט מאכן קיין housing דארטן, א מקום ישוב, אבל נעשית היא גינות ופרדסים, קענסט מאכן שיינע parks, שיינע gardens. ולא יברח מידכם מאומה מן החרם למען ישוב ה' חרון אפו, שכל זמן שהרשעים בעולם, ווילאנג די רשעים זענען דא חרון אף בעולם, אבדו רשעים מן העולם, נסתלק חרון אף מן העולם, so it's for your benefit, נעם care פון די ביזנעס וואס מ'דארף care נעמען, אזוי וועלן די אנדערע מענטשן וואס בלייבן איבער זיין געזונט. די גמרא גייט ברענגען א ברייתא וואס דרש'נט די פסוק, די אנהייב פון עיר הנידחת, יצאו אנשים מני בליעל בקרבך, וידיחו את יושבי עירם לאמור, so תנו רבנן, יצאו איז משמע, הן, אז די מענטשן וואס האבן מדיח געווען, הייסט א עיר הנידחת דווקא פון אויב זיי האבן עס אליינס געטון, אבער ולא שלוחים, נישט טאמער מען האט זיי מטריח געווען זיי האבן אריינגעשיקט messengers, אויב האבן זיי עס געטון דורך שלוחים איז נישטא די גאנצע דין פון א עיר הנידחת, נאר אזוי ווי א יחיד וואס דינט עבודה זרה און די עונש גייט זיין סקילה און די געלט גייט ווערן געראטעוועט. אנשים אין אנשים, אין אנשים פחות משניים, ס'איז א לשון רבים, איין מענטש אליינס ווערט נאכנישט קיין עיר הנידחת וואס איז מדיח, ס'מוז זיין at least צוויי. דבר אחר, אנשים ולא נשים, אנשים ולא קטנים, דווקא זכרים above בר מצוה, נישט פרויען און נישט קיין קטנים. בני בליעל, בנים שפרקו עול שמים מצוואריהם, די ווארט בליעל איז אזוי ווי בלי עול, אן א עול, זיי זענען נישט קיין יראי שמים. מקרבך, ס'הייסט פון אינמיטן די לאנד, ולא מן הספר, אז אויב איז עס געווען ביי די border, ביי די border פון גאזא לאמיר זאגן, וואלט מען נישט געמאכט דארט קיין עיר הנידחת, ווייל די גמרא, אונז האבן געהאט אויבן די גמרא, ווייל ס'איז א safety issue, די רויבערס, די שונאים וועלן אריינקומען, זאלן טרעפן א ליידיגע פלאץ, וועלן זיי פון דארטן אריינקומען, ס'איז א safety issue, מען מוז בלייבן באוואוינט ביז די גרעניץ. וידיחו את יושבי עירם ולא יושבי עיר אחרת, לערנט מען ארויס אז עיר עיר הנידחת ווערט נאר טאמער די מדיחים זענען פון דער שטאט אזוי ווי אליינס אזוי ווי מען האט געלערנט אין די משנה. לאמור שצריכין עדים והתראה לכל אחד ואחד יעדע איינער פון זיי דארף האבן א separate warning א סטראשע, זאגן די עונש וואס גייט געשען, זיי מיר עדות אונז גייען מיר עדות זאגן און מען גייט אים הרג'נען. אז ס'דא א מחלוקת אמוראים לגבי א צווייטע זאך, און צו ברענגען א ראיה, די גמרא גייט ברענגען א ראיה פון אונזער משנה צו איינע פון די דעות, וואס איז די מחלוקת? מען רעדט וועגן חלוקת ארץ ישראל, ווען יהושע האט צוטיילט דאס לאנד, האט ער צוטיילט צווישן די שבטים דורך א גורל. די שאלה איז, איז מעגליך פאר איין שטאט צו דינען צוויי שבטים אדער נישט? האט עס געמוזט זיין isolated יעדע שבט separately, אדער עס קען זיין א joint צוויי שבטים זאלן טון צוזאמען? ס'איז איתמר, רבי יוחנן אמר חולקן עיר אחת לשני שבטים, מען קען צוטיילן איין שטאט פאר צוויי שבטים, it's not a problem. וריש לקיש אמר אין חולקן עיר אחת לשני שבטים, ניין ס'קען נישט זיין, מען גייט עס געבן צו דער שבט וואס איז דער רוב, ער גייט באקומען יענע גאנצע תחום. די גמרא זאגט אין מסכת יומא אז לויט די שיטה, לויט איין שיטה פון די תנאים קריגט מען זיך אויך אריין, גייט אויך האלטן אז ירושלים איז צוטיילט געווארן צווישן פארשידענע שבטים, די גמרא נוצט דארטן א לשון ירושלים נתחלקה לשבטים, in other words it was like a United Nations, יעדע איינער האט געהאט א חלק אין ירושלים, so אויב אזוי טרעפט מען אז ירושלים was א חלק פאר יהודה און א חלק פאר בנימין, אבער די תוספות ישנים זאגט אז לויט ריש לקיש וואס האלט אז מען צוטיילט נישט איין שטאט פאר צוויי, גייט זיין כאילו א special rule פאר ירושלים was די exception א isolated rule נאר פאר ירושלים אבער מען קען נישט ברענגען פון א ראיה פון דארט. הייסט פאר רבי יוחנן ריש לקיש האט געפרעגט א קשיא צו ריש לקיש, ריש לקיש האלט אז מען הרג'ט נישט דורך א סייף אזוי ווי א עיר הנידחת, עד שטייט אין די משנה עד שיהיו מדיחיה מאותו העיר, און די משנה לייגט צו ומאותו השבט, אויך פון די שבט, נאר וואס מיינט די צוויי זאכן, מאי לאו, אף על גב דמדיחיה מאותו העיר, ס'איז נישט גענוג צו ווערן א עיר הנידחת, ס'דארף זיין נאך א תנאי, אי איכא מאותו שבט פון די מודחים אין דאמאלס גייט עס האבן א דין פון א עיר הנידחת, ואי לא, ס'איז נישט פון די שבט נאר פון א צווייטע שבט לא, האט עס נישט קיין דין פון א עיר הנידחת. זעסטו פון די משנה ס'דא א מעגליכקייט אבער ס'זאל זיין צוויי שבטים אין איין אין איין שטאט, שמע מינה האסטו א ראיה חולקן עיר אחת לשני שבטים, אזוי ווי רבי יוחנן האט געלערנט. זאגט די גמרא לא ס'נישט קיין ראיה, איך קען דיר זאגן דנפלה ליה בירושה, לאמיר זאגן די טאטע האט נישט געהאט קיין זון ער האט נאר געהאט א טאכטער, ווער גייט ירש'נען די ירושה? די טאכטער. so קען זיין יא officially איז די שטאט פון שבט שמעון, אבער איין איין חלק איין property one lot איז געווען פאר א צווייטע שבט, אי נמי אדער קען זיין דהביאו ניהלה במתנה, איינער האט איר געגעבן א מתנה פאר פאר דעם מענטש, נישט קיין פרוי, פאר דעם מענטש אפילו ער איז פון א אנדערע שבט, אויף אזא אופן איז דא א מעגליכקייט אז ס'זאל אריבער גיין צו א אנדערע שטאט, so ס'קען זיין אין איין שטאט even though די שטאט איז אפיציעל פון איין שבט, אבער ס'קען זיין א exception to the rule איין מענטש וועט זיין פון א אנדערע שבט. הייסט ווייטער רבי יוחנן פרעגט א קשיא צו ריש לקיש פון א פסוק אין ספר יהושע מען רעכנט דארטן אויס יעדע שטאט יעדע שבט האט געדארפט donate ן א certain amount of property פאר שבט לוי, די לווים האט דאך נישט געהאט קיין אייגענע שטיקעלע קרקע האט יעדע איינער donated. און אין ספר יהושע ווערט אויסגערעכנט וועלכע שטאט האט יעדע שבט געגעבן פאר שבט לוי. די שטאט וואס מען רעכנט אויס פון שבט יהודה און פון שבט שמעון וואס זיי האבן געגעבן פאר לוי ווערט אויסגערעכנט אין one cluster, אין איין group, ס'שטייט נישט separate וואס יהודה האט געגעבן וואס שמעון האט געגעבן, נאר זיי האבן עס געגעבן צוזאמען. so שטייט דארטן ערים תשע מאת שני השבטים האלה, ס'איז געווען ניין שטעטלעך וואס די צוויי שבטים האבן jointly געגעבן פאר שבט לוי. מאי לאו, ניין קענסטו נישט צוטיילן אין האלב, right? It's לכאורה גייסט עס מוזן split ן, איין שטאט גייט זיין split אין two. ארבעה ופלגא מהאי, לאמיר זאגן יהודה האט געגעבן פיר און א האלב, וארבעה ופלגא מהאי, און שמעון האט געגעבן פיר און א האלב, זעסט אז איין שטאט האט מען צוטיילט צו צוויי, איז שמע מינה חולקן עיר אחת לשני שבטים, מען קען צוטיילן איין שטאט פאר צוויי שבטים, זאגט גמרא לא, ס'מוז נישט זיין, ס'קען זיין ארבעה מהאי, יהודה האט געגעבן פינף, לאמיר זאגן, האט געגעבן פיר וחמש מהאי, און שמעון האט געגעבן פיר, אדער פינף, אדער פארקערט. איינער האט געגעבן פיר און איינער האט געגעבן פינף, ס'מיינט נישט equally four and half און four and half. פרעגט די גמרא, אי הכי אויב ס'איז געווען איינער האט געגעבן פינף און איינער האט געגעבן פיר, לפרוש פרושי וואלט מען געדארפט אויסרעכענען וועלכע האט געגעבן פינף און וועלכע האט געגעבן פיר. די פאקט אז מ'רעכנט עס אויס אלס איין cluster פון ניין איז משמע it was four and half און four and half. זאגט די גמרא קשיא איז טאקע א גוטע קשיא, כ'האב נישט קיין תירוץ, but נישט געפערליך, we could live with that, קי"ב עמוד א', און ממילא אונז גיימער נישט נתפעל ווערן פון דעם. טאמער ס'שטייט ניין שטעט צווישן די צוויי שבטים. מיינט אז לכאורה four and half און four and half. ראובן אז שמעון האט געגעבן four and half. Correct, אזוי האט די גמרא פארשטאנען. לכאורה איז four and זעסטו לכאורה קען מען ברענגען א ראיה אז each אז מ'קען יא צוטיילן איין שטאט. זאגט די גמרא קשיא יא okay fine א גוטע קשיא. נאר מ'רעדט וועגן צוטיילן איינס מער פון די צווייטע, ס'דא א beautiful ווארט פון בלוזשעווער רב די צבי לצדיק זכרונו לברכה. אונז ווייסט מען אז פסח ביינאכט צוטיילט מען די מצה. וויפיל איז מצה בגימטריא? Let's see how quick you are, let's go. One thirty five, amazing, די business guy איז אין שאק. אבער לכאורה מען קען נישט צוטיילן one thirty five exactly equally. וואן טערטי פייוו קענט split אין two. די מערסטע גייסט קענען צוטיילן one thirty five אין two גייט זיין sixty eight און sixty seven. Right? 68 און 67 בגימטריא 135. זאגט ער חיים איז בגימטריא 68, טובים איז בגימטריא 67. דורך דעם וואס מען צוטיילט די מצה, איינס אביסעלע גרעסער, איינס אביסעלע קלענער, איז מען זוכה צו חיים טובים. שיין ווארט פון בלוזשעווער רב. לייגט ער צו א צווייטע שטיקל דארטן, אז מצה איז ראשי תיבות הגלת מעל צווארינו. Okay, הגלת מעל צווארינו. איז עיקר חסר מן הספר, וואס איז מיט די שבור? שטייט נישט וועגן צוברעכן, וואס הגלת מעל צווארינו גייסטו ארויפלייגן? אויף דעם צוברעכט מען די מצה ווערט מקוים ושבורה לגליות מעל צווארינו. אבער מען זעט וואסערע גרויסע פעולות, וואסערע גרויסע מדריגות קומט דא פאר מיט יעדע קליינע זאך וואס מען טוט ביים סדר, ווי ס'שאקלט א וועלט, און אמאל טראכט מען, מען זיצט ביים סדר, אה, דער מנהג, יענער מנהג, who cares what difference does it make, אונז פארשטייען מיר טאקע נישט, אונז ווייסן מיר נישט, אבער מען זעט אז מען שאקלט וועלטן מיט די זאכן, ווי careful מען דארף זיין, מיט די צייט אז דער ראפשיצער רב האט געלעקט די פינגערס פון די וויין וואס איז געווען נאך יעדע כוס, יעדע חלק האט ער מכבד געווען און געהאלטן אזוי טייער און חשוב, אפילו א קליינע טראפ פון א מצוה, זעט מען ווי careful מען דארף זיין, אויף די note לאמיר דערמאנען Rabbi מינצלעס און דאנקען נאכאמאל פאר אפשטעלן די recording, מען וועט שוין גיין ווייטער.